atu lio caan te hi ralhrang hi a rak kaimi hi ramchung ramleng, ramchung ramleng thlacamtu hna nih thla nan kan campiaknak thawngin nihin ni tiang cu kan kham khawh hna. Anih hi an ke an rak pat poh ahcun kan ralkap pawl nih hin hehchet tiah an kham hna i an cei ngai ti si. I nikhat ah hin pakhat pahnih hei ti bantuk cu tlaih pah lamang an si i, naite i nizan i a hnu bik thawngpang kan theih ning cu ti din awk an nei lo. Ti an dinnak hmunhma hi tikhor te si lo. Maka khan kan nau le nih an va kah lamang hna ta. Weekend ti than an kal ah hin zingka in an kal i minung 60 zanlei ah an kiang. Mah bantuk mah ti pakhat hi mah bantuk hi an then le chun ni tlak ah hin rawl chuan ding ah hin hi bantuk hi an rawl chuan ding ah hi bantuk hi pahnih lawng an pek hna ti si. Nikhat ah voikhat lawng rawl an nei. Mah rawl hmanh cu ti an i zat lo tikah a hrulh mi an ei chih. Cun pakhat pa te hna cu ti hi an thanter mi hna hi hika te hi a khat lai ti peng si. An ti hi a khat lai. Na pakhat cu hika weekend a hawm rua a ti than mi te kha a that lo tikah khan a hawm rua le makha mah a hawm mi te cu an duh ti lo, an tuk i a lu tiang te nai an tuk ti si. Takhan thil hi khe fak tuk in an tuk hna. Mah bantuk khan ka pe aw, ka phone hi ka battery te ka vun zoh ta. Mah kha an tuk ning na hi a fak tuk lawmmam. An phei te hna. Takhan an tuk hna tikah khin a celh an celh lo. Hi a rak tlimi hi le cun kanmah sinah hitin a rak fonmi a tlimi le an tlaihmi hna nih an chimnak ah hin atu ka chimmi ka si. Ral tuk hrimhrim an duh lo i tlik ding lawng an i tuak. Cu anmah an umnak tete hi he chiat tiah anmah theih lo khan bom an i kap, an tli sual lai ti khan. Takhan si caah nihin ni kan ral tuk hi vanlawng hi pakhat nih hin a rak ra i a zo hi pakhat nih a vun ṭhuat colh hna. Takhan kan ṭhuat colh. Anmah he naih te um zongah ṭhuat chih sa ko ti si. Hi tluk vanlawng a ra i hi tluk bom an kan thlak ko nain Pathian piakmi kan fing, kan tlang, kan bo le kan hor nih hin tampi himnak an kan pek. Pathian nih an kan him. Pathian nih an kan umpi ti kha ka chim duhnak ka si. Khakha si caah nihin ni kan ral tuk hi kan CNA pawl hi ual an um tuk, ual an um tuk. Cun kan ralbawi pawl hi an ralṭha. Hitin biuha an sui, an kalmi paoh hi an tlolh lo. Nihin ni tiangah. Ca cu atu lio te, atu ral kan tuknak ah kan herhmi te hi mipi hna kan chim ko tuah hna lai. Drone kan herh. Kan duh ning um sehla kan pheuh dih hna lai. A pahnihnak kuan kan herh. A pathumnak ah arsa hei ti ko sih, voksa. A palinak ah ngapi hi me ah kan uar bik ko. A panganak kuak, sepaw leih mu. A paruknak kunya i le kunya kha hi si ko i. Khakha a zei zawn te ah khan na i chiah a um. Maka zawn te na tel kha tel bak si. Kunya ma na tel lai, Kunya hang ma na tel lai, Kun pawng ah ma na tel lai. Asilole kha hi na a ṭha deuh e ti ngapih ṭhawng timi a bawm tete nan zuar. Mah khin ma nai tel lai. Asilole arsa dah. Asilole kuan pakhat cawknak hi 15 si kan cun. Asilole drone na dah na tel lai. A zeizawn khin dah na lung um. A zeizawn khin dah miphun le ram ca rian na ṭuan khawh. Maka zawn te kha atu hi thla li liang kan si cang tikah thla nga lei kan pat cang. Hihi thlah awk ni la ṭha lo. Atu a kaimi hi zeitiman thlah awk ṭha lo. Cun anmah zong nih hin atu a kaimi ral hi hnulei bek ti loin a te khan ding khan ta khan an pek cangmi hna si tikah anih kha cu atu hi an kaimi kham kha kan kham pinah bu li in an rak kai tikah an rat rat lo tikah kanmah nih kha va nam hau cang. Ca cu atu hi thal a un luh thluahmah tikah kan ram ah ti hi a har chin lengmang i anmah ca hrim lawng a har. Makha ti khor kha he an kawl. Kha kha si ca atu hi, atu nai ka chim bantuk kan herhmi te kha a bikin kuan le drone hi um selaw, kan duh tawk hman ni selaw, khi kan tei ko lai. Kan tei ko lai. Mah ca cu maka zawn ah khin unau a zei zawn te khin ah nai tel khawh hnga. Atu cu seichok an pek hna, si an pek hna. Cun nikhat ah rawl hi ṭha ṭhi an ei lo. Ti kha atu nai ka chim bantuk ti an har tuk tikah ti chuannak ah mah bu pahnih te khan pek hna. Kha kha si ca ki vai te rak bu ta. Babawi. Babawi. Ra ta ri. Kha kha. I kan sining hi nihin ni ah hin khi kan miphun hi khi Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak le Pathian himnak pi an kan pekmi hi mithmuh kuttong hin a tampi, a tam taktak tate khan mi kha um. Ca cu kan miphun hna, kan miphun hna, kan lungthin ṭhawng ko usih. Atu mi nih kan tuk ngam tuk. Zeitluk ral an kai zongah rak kan zoh ko u, kan miphun ah, kan Chinland chungah, kan Kawlram chungah kan i Chin miphun cu mi tlawmte kan si. Ngeih le chiah le zongah a harmi kan si. Hriam le nam zongah a harmi kan si. Anih Kawl ralhrang cu nan theih ko cata. Hriamnam lei ah siseh, a minung lei ah siseh, a zei lei poh ah khin cozah pi an si bantukin cozah pi khin aa ṭuammi an si. Kha vialte kanmah nih hiti kan doh hi cu Pathian nih ai za ti kha si ko. Ai za ti kha si ko. Zeicah cun hi tluk a tampi a rak kaimi minung 20, 30 te nih va ṭhuat i an sung peng ko. Maka mithmuh kuttong bak si. Anmah i an thil ti khawhmi ni ni ah cun vanlawng si. Hi nizan le tini thawk cu vanlawng hna hi, nizan cun hi a rat ning te hi aa hlat pah ngai cang. Nan theih ko ta Ukraine, Ukraine ka ti cu Iran ruangah hi a rak peh ngai dih. Kha kha si tikah atu Kawlram chungah diesel datsi a har taktak khi si. A Kawlram cu chim hlah i Mizoram hmanh ah a har cang. Kha kha cungah Pathian nih zeitimaw, zeitimaw cin kan miphun hi bawmhnak, kan miphun cungah hi kan i ruah lo pi thil a cannak cungah hin Pathian nih zeitimaw, zeitimaw ti khin an kan pek peng ko. Mah cu nu le pa, u le nau hna, zohtu hna, kan miphun hi kan hnu ah a nungmi Pathian nih an kan dirpiaknak hi mithmuh kuttong si ko. Ahohmanh lungdong hlah uhsi. Ahohmanh lungdong hlah uhsi. Atu lio caan hi kan Chin mipi, kan Chin mi chungah hin cun a herh bik caan, a sunglawi bik caan, a herh ningin, a herh ningin ahopoh kha zuan caan si. A herh ning ahopoh kha ṭuan caan si. I dit ding si lo. Chunzan kan it bak lo hi ral a tumi zong an it lo bantukin aho cio poh khan kan it lo. Cun atu lio ah hi Chinland Council, Chinland cozah hruainak he a kum tlingmi paohpaoh ral kan tu lai ti tikah a cheu nu le pa cu uar an um tuk. Atutan i hi tin an va lak hna hin mino hi, hi nu le pa hna hi nan thinphang na si, an i nuam tuk. Motor cung ta nen a hlan sa cu hi kha an phak ah kha kha an rak duh ko. Nu le pa tu nih zei tamaw kan ti hna caah a si. Ei, an i nuam ngai ka ti kei cu ka zoh tik hna. He hlan sa pa an, pa an kek pa an ral. A cheu nu le pa hna cu zeihmanh hi fapa pahnih thum ka neih hna i hiti miphun ca a herh cang caah zei kan ti hnga? Ka fale Mizoram ah an um cu a fale kha rak ra u law, pakhat tal cu ṭuan um ti, ṭuan ding ah an cuh cu, ṭuan ding ah an cuh cu. A cheu cu kha an ra i, ha, zeitin kan thla te kan campiak ta hna kan kir ko lai an ti. Thluachuah te kan pek ta hna lai kan kir lai an ti. A pastor zong an i thawh kha. Hi kan miphun lungthin chungah hin uar um thluahmah. Uar um thluahmah. Hi kan ralpi ni caan ah hitin kan kham lo, hitin kan doh lo ahcun a si kho lo ti hi amah Pathian hi an lungthin chungah rianṭuan. Mi kip cungah rianṭuan. A tum zongah ramleng ah hello he chet tiah nan thawh thluahmah cu, ral nan rak kah thluahmah cu, makhan kunya mente na thawh si zongah, kunpawng mente na thawh si zongah, ar pum khat te na thawh si zongah, atu bantuk kuan na thawh si zongah, thawh bak ka si ko. Ningzah ding si lo, kan neihmi kan dihlak te kan lungthin, kan thazaang, kan buk liopi si, kan pek liopi si. He, chet te atu hna cu training an kaimi an tam tuk. Hi a training kai kha kan herh ti kha, kan miphun nih herh ti kha an lungthin chungah rian a ṭuan. Thlacammi vialte zong kha, mah hin hi a hlan bantuk hin tlik le zam le ṭih kha um ti lo. Motor ka in nan thabe a khua khat i an rat ka hin mui hrawng le mui le an phan. Hlasak pa nawn rak phak cu mino pawl hi kan rak sawm hna lo, hi kan rat tikah cun an ni an khe an i nuam he. Nizan ti ni hna ka va zoh i pakhat cio an tlik tal hna i an zoh dih hna takhat hi lawmh awk kha a si. Lawmhnak ding kha si. Kan miphun caah mino sin zongah ai thang. Hi Mizoram lei a kalmi tlangval hna an ra thluahmah ti si. Atu Delhi lei zong an ra ti si. Khakha. Atu Israel khi nan hmu ko khi ta. Israel miphun cu ral an tuk ah taw an umnak ram kip i an rak kir cu. A cheu ram cu mah thotho cu si. Ral an tuk tikah an umnak ram in ral ka tu lai tiah an rak kir cu. Khakha ruat tuah hmanh u. Cun kan Pu Thawng hna hi kum 70 leng aw kan miphun ah America nuam te um ko, ral tuk bak a rak kir ko cu ruat tuah u. Upa aw, kum 70 leng si cang. Nang tlangval Mizoram na um, Delhi ah na um, Thailand ramri ah na um, rak kir u. Atu lio te kan mipi ah a herh bik. Mah a herhmi cungah cun kan neih chunmi te hawi bantuk kan neih lomi te hmanh Pathian ih an kan bawmhmi ka kip te teinak kan hmu. A ka kip te thil tlamtlingnak kan hmu. Zeitluk na i lawmh ding si? A tu ngammi kan um, tu cuahmahmi kan um, pe cuahmahmi kan um. A zeidah na lungdong? Lungdongh ding kei cu ka hmu lo. Mah ca cun kan lungṭhawng ko seh. Kan lungṭhawng ko seh. Zumtu fa hna, rian hi kan ṭuan lo ahcun Pathian hi thlawn kan chuah lai lo. Zei bantuk thil paoh va tuah law, zei bantuk thil paoh hi vision ah va nei law, ṭhu tuah, it tuah. Zeihmanh kal lai lo. Cu kan mi, kan ram caah, kan biaknak caah, nihin ni cu a herh tuk caan si. Amah Kawl ralhrang ca zongah a sungh thluahmah caan si. Nan hmuh ko ka ca, Wailing Guy an ti, atu FBI pawl le Thailand ramri ah hi an rak cuan cang hi. An lau chin lengmang cang. An lau chin lengmang cang. Kawl ralhrang hi atu Min Aung Hlaing hi tamara ai ti zongah Min Aung Hlaing ka si ko. U Chok Mu Ci ai ti zongah Min Aung Hlaing ka si ko. U Ci Chok ai ti zongah Min Aung Hlaing ka si ko. A min tu a phunphun a thlen i amah thotho ka si ko. Amah cung thotho ah khan a tla ko lai. Ka cun atu ah hlasa pawl nih heh an kan bawmh. Atu lamang hna cu minthang ai timi kan miphun cungah hlasa pawl nih heh chiat phaisa an rak khi tha le zaang a ṭhawngmi sport te zong nih heh atu he kan bawmh cu ramchung ramleng bak an min chim a ṭha rih lo. Khakha a cen i si. Atu Kawlram chung zong heh an nuhmei ngakṭah in hi an ṭang dih. An ṭam tomtom khat te. An ṭam tomtom khat tiang khi an ṭang. Alu in an ṭang. Khakha nang zei na na ṭan? Zeite khi na nai tel ve? A biapi tak si. Hawi cu an fale an rak chuah cang hna. Kha an fale, an tu fale zong an rak chuah cang hna. Ṭhua seh an ti, an rak phan tiah. Cheukhat na cu, puma ma kha ka tupa vei seh, rak cheih seh. Ṭha te rak zohkhenh ko ti lawng te si tikah hi kan na khua khin a nuam tuk cu. Ca cun kan miphunpi in si. Cu vawleipi ral zong hi zoh ko hi. Arab kaba khin zoh ko khi. Tu Iran te hna chun zan khi zoh ko hna khi. A bom he, sen he. Kha bantuk khan kannih ram zongah kanmah le tawk cio te. Nizan ti ni hna cu kha Yakhain ram lei ah ralbawi, raltuk a duh lomi, amah te a kiarmi, kai timi a duh lomi, Dutiya Buhmuci tiang dawh te dan, thihnak dan an pek hna cu. Cu a dang vialte kha cu Buhmuci vialte zong kha kum 20 thong thlak thluahmah hna. Anmah le anmah an i that, anmah le anmah thong an thlak. An ralbawi pawl hi an i zum ti lo. A meih zong kha an duh ti lo. Kanmah hi ka ummi zong an si ko. Kai an duh ti lo. Kiar hlah uh an timi sawsawh ka si. Mah caah cun atu lio caan te vanlawng duh tuk a manmi caan ah zeitimaw, zeitimaw an ti deuh atu hi. Vanlawng si lei hi a har lio caan te ah hin hei thawh zok ve law. Kuan cang hi thawh zok ve law. Kan ca caan ṭha bik si. Mah ca ahohmanh daithlang lo tein, daithlang lo tein kan miphun hna a nungmi Pathian a biami kan si. Kanmah ral hi kanmah nih kan area va tuk i, va dawi i, va chuah i, va cucawk a si lo. Kan umnak hmunhma a rami ral tu a dohmi kan si. Kan miphun ah, kan ram ah a rami ral a dohmi kan si. Khuhkhan tawlngai hi kan si. Ca cun biaknak lei ral zong kan doh ko caah um sawsawh lo te Nifatin te ral a dohmi miphun kan si zia i, nifatin te ih loin ral a dohmi miphun kan si. Hi chungah nang zong a zeizawn te khin ah ral hi rak doh ve ko law, rak doh ve ko law, na doh khawh mi cin te chung khan rak doh hrimhrim. A caan um lio te i, atu lio caan i a biapi bik caan kan miphun a si caah ral kha na ti khawhnak hmun tein daithlang lo tein ralring tein doh hna u si ti kha sawm bu in ka bia ka dongter, tampi kai lawm. Na lawm tuk, kut beng seh. Se, kan lawm, kan lawm, kan lawm tuk. Mipi nih theih kan herhmi lawng te an si, kan ral kong hi mipi nih kan rak theih kha herh taktak mi si. Ramleng kan um tiin hnangampi in rak um awk a ṭha lo i, kan Pu Mon bia pakhat te comment ka duhmi, ka lung a van ka tong ngaimi cu, kanmah nih kan ṭuan lo si cun Pathian nih thlaw kan chuah lai lo timi kha si. Minung lei na ṭha bik i kan i zuam i kan ṭuannak cungah hin, minung lei ṭha bik kan i zuam i kan ṭuan i Pathian sin kan ap ah hin Pathian a kan bawmh ve ti kha si. Minung lei kan ṭuan dingmi kan ṭuanvo kha cu kan ṭuan bak a haumi kha si. Cucaah cun kan zapi in ram chungah mino nih ral an doh, ramleng ah mipi nih phaisa kan thawh ve i thlacam in kan cam ve si ahcun hi ralhrang hi kan tei ko lai timi kha kan Pu Mon message a kan pekmi si a ṭha taktak. Siseh, update-nak caan van la ta u si law, kan farnu Cincin van kan update piak ta si law, ka hin club in tukum hi ṭhen a si kan theih dih bantuk, kan theih dih cang bantuk khan ka hin Diamond Club ti kha si. Diamond Club kha a sang bik si, kum khat ah 12,000 kan miphun caah, kan chungkhar Pathian ah kan herh cu teh a timi nih cun Diamond Club bak ah hin van lut cio ding zong van i sawm ṭhan hna i. Cun a pahnihnak ah Platinum Club ti si i dollar 5,000. Cun Gold Club ti si dollar, oh, sorry, Silver Club ti si dollar 1,200. I khakha, khati khan kan van i ṭhen ning kha si i, mipi zong tampi a lutmi an um cang. I a lut kho dingmi, Pathian i thluachuah pekmi tampi kan Chinmi chungah kan in ngaih hna i tuzan rak kan ngaimi chung zong in lut duhmi tete kha van luh khawh peng a si, a lut ciami nan cung zong kan i lawm tuk ti kha kan van i tenh ta. Nau Cin nih update-nak caan van la in van kan update piak ta si law. Siseh ko, nan thei kho maw? Update ka rak tuah lai. Tawklian Thang Family Diamond Club chungin Laitlang Tikir khuami an si, dollar 12,000, Sanzi dollar 50, Ruadeu khuami USA ummi nih dollar 1,000, cun Pu Chantlung Thanghliang Family nih dollar 15,000, annih hi Hakha Khuathar, Utah State, Salt Lake City ah ummi an si. Cun Peter Ramtinthang Platinum Club dollar 5,000, Hakha Cawbuk ummi, Utah Salt Lake City ṭhiamṭhiam. Cun Pu Lawmbik Gold Club 2,500, an khua khuapi a si, Utah State ṭhiamṭhiam. Pu Ukling Platinum Club dollar 5,000, USA, Utah Salt Lake City, Hniarlawn khuami. Cun Pu Henry Boihrin Platinum Club dollar 5,000, Dongva khua, Utah Salt Lake City ṭhiamṭhiam. Pu Uk Ceu Lian Platinum Club dollar 5,000, Utah Salt Lake City ṭhiamṭhiam. Pu Kap Hlun Platinum Club dollar 5,000, Hniarlawn khuami, Utah Salt Lake City ṭhiamṭhiam. Cun Pu Tei Sang Lian tuzan a kan speaker simi USRC AGS 3 nih dollar 250, anih zong hi Diamond Club chungtel a si. Cun Hmun Cung Khar nih dollar 5,000, sorry, dollar 50 kan ralkap caah tiah kut a vun samh i kan zapi lunglawmnak zapei thang taktak in vun beng ta u sih. Kan i lawm tuk hringhran, petu vialte club member in a si ah tuzan tlangaunak ah ralkap eidin awk tiah a rak kut rak samtu nan si ah nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a letza in thluachuahnak in pe ko hna seh. Club chungtel vialte zong Bawipa nih nan tuahṭuannak ah a letza in thluachuahnak in pe hna seh. Atu zong hi mi tampi nih club chungtel in nan rak pek cang i a cheukhat a cheucheu in a pe cangmi zong nan um, kan i lawm tuk, kan i bochan tuk hna timi zong kha vun nolchih ka duh, lunglawmnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm tuk. Rak petu vialte nan cung kan i lawm, lunglawmnak van nolh lengmang seh. Sile ka hin Pu Tei Sang Lian sinah caan kan van pek lai. Ka hin kan farnu Cincin i chim cang bantuk khan an chungkhar bakin dollar 12,000 kan dothlennak kan van pek i upat awk kan tlak taktak. Amah lawng si lo ti, a innchungnu, a nupi le a fale cung hrimhrim ah hin a lunglawmhnak kan van chim i upat awk tlak an si. Nupi le nih dirpi lo ahcun pasal le nih miphun dawt zongah kar hlan khawh taktak si tawn lo i an chungkhar tein kan dothlennak an thinlung an pek caah a si upatnak he. Tu cu amah sinah caan kan van pek lai i hi kan dothlennak ah a si herhmi, a lung ummi tete zalong tein biachimnak caan van la ding upatnak van sawm a si. Sa ko ra maw? Tuzan caan ah ka hin Chinlung Media ah a rak ṭhumi, a rak zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha a pakhatnak ka van chim ta ka duh. Ka hin a pakhatnak ah kan ralkap nunnak a pe cangmi, kutke a pemi, hliamhma a tuarmi vialte ka hmun i upatnak sang bik kan pek hna timi te kha pakhatnak van chim ta ka duh. A pahnihnak ah ka hin kan ralbawi a simi Pu Man zong nih tuzan ah van kan telpi. Amah van um hlah selaw ka hin kannih unau Alek Mual Cin le kei he zei ngaingai vei kumkhuan ngakchia kan si tikah vei biachim holh rel in kan si kho te hnga maw tiah kan ruah cuahmah lio ka hin kan Pu Man zong a caan tampi lakah an van kan telpi caah khan kan i lawm tuk timi te kha van nolh ṭhan ta kan duh. A pathumnak ah ka hin rethei taktak in zing ar khuang a si nannih lei cu. Zing ar khuang taktak in ka hin Pu Zawn siseh, ka hin Cincin, Hana cu tuzan he van i tel kho lo, zeidang dang ruang khan si cah khan Hana le Cincin le ka hin Pu Zawn zong zan fatin ngacha in ka hin miphun dothlennak caah tiin caan nan pekmi vialte upatnak kan in pek hna. Vei nan chungkhar pumpak zeidang dang herhhai vialte kaltak in caan nan pekmi vialte, nan sining vialte caan nan pekmi hi Bawipa tu nih in theihpiak hna selaw, nan chungkhar pumpak caah ṭhahnem santlai ah canter ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Ka hin vei van chim ka duhmi cu kan Pu Man zong nih zeizong vialte kha van chim ko cang caah khan atu kan dothlennak cu kum 5 chungah kan van lut cang. Kum 5 chung kan kalnak ah mipi nih zeidah a lawh timi kha kan van theih ko mi a si ko caah khan van chim tam hau ti loin atu lio i a linsa ngaimi Falam lei i kan ralkap cawlcanghnak kha Pu Man zong le van chim cang bantukin atu lio te hi thazaang chuah kan hauh siling bak si. Atu lio te kan i thlah phoih ah khan cun vei khi chim awk um ti lo, a thar bak khi i dawmh ṭhan hau ding dirhmun ah kan dir. Cucaah cun mipi nih van ruat ko law, a luancia thla 5 chung Falam lei rak kaimi he kan Kawrawng lei a ummi he kan van i chawnh biak ning ahcun minung 2000 in 2200 karlak he an si lai tiah ruahdamh a si. Cucaah cun naite zong khan minung 200 in 150 karlak an van i chap ti si. Cucaah cun kan ralkap he an thaba ai hliam khuaimi he voi hnih voi thum ai nolhmi an um cang. Cu tluk in an re thei, an thaba. Cucaah cun kan ralkap vialte he dirkamh an hau, thazaang chuah kan hau. A ceu, a deuh ma ceu te khi kan si. Atu ah hin vei Falam Surbung Airport an timi kha an phak lonak a zei pipa ba ti lo. Hihi kan ralkap nih an kham khawh hna lo a si ahcun an i tinhmi vialte cu nan theih dihmi si. A zeimaw Tidim lei ah, a zeimaw Tonzang lei ah, a zeimaw Hakha lei ah kai ding an i timh lamhmi a si caah khan tuzan caan ah mipi vialte sawm kan duh ko hna. Thazaang a chuahmi kan van hmuh tikah hin kan i lawm kho taktak. Dollar 5000, 2500, 15000 thomi kan hmuh tikah hin thazaang tampi kan la. Cucaah cun atu zan bantuk te hin hmailei zongah Chin miphun ramleng ummi vialte thazaang van chuah ko hna usih law, atu i kan ralkap kan ralkap nih an doh cuahmah mi Kawl ralhrang a hong kaimi kan kham khawh hna ah khin cun Kawl ralhrang lei zong a van i chap ding um tuk, an um ti lo ti kha si. Cucaah cun atu hi a biapit tuk lio caan ah kan dir. Kan ralkap hna van tuak ko law, thla 5 chung bak an um cang tikah an uniform a ṭet, an kedenh a ṭet, ei ding kha cu chia ko rih u. Rian kan ṭuan i American ram ummi nih cun kan theih lai, ram thumnak ummi nih cun kan theih lai. Ni hnih ni thum rian kan ṭuan i kan mawza kan i thlen lo hmanh ah khin kan ke nih a theih. Cucaah cun tuzan caan ah van chim ka duhmi cu kan ralkap thla 4 thla 5 ral a dohmi khi an kedenh khi van tuakpiak hna u, an angki khi van i hruk hmanh u, an bawngbi khi van i hruk hmanh u law, zeitluk in dah a har timi khi van tuak u law, zan nan ih pah, rian nan ṭuan pah van tuak u law, pek lo awk a ṭha lo dirhmun ah kan dir. Cucaah cun tuzan caan ah ka van chim duhmi cu a rak kan zohtu mi vialte nih hin atu zan caan ah na chawva fang 10 te biapi tuk, fang 20 te biapi tuk, a tlawm tam ah a buai lo. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zohtu mipi vialte, a kan zoh te lai dingmi vialte zong van chim ka duhmi cu atu lio caan a biapi tuk, thazaang kan chuah hau, kan i funtom hau, lungkhat tein kan dir hau timi te kha van chim ta ka duhmi si. A palinak ah American ah hin vei phaisa thomi kan zoh tikah hin, min lit kan van lak tikah hin pi si lo le pu bak in ai thok. Cucu ka siarem lo ngaimi si. Pi si lo le pu in ai thok. A ruang cu kan mino ṭha ṭha, lahkhah ṭha ṭha, income ṭha ṭha hi atu han an cawlcang rih lo. Cucu tuzan caan ah sawm kan duh hna. Kan mino ṭha ṭha, kan nungak tlangval ṭha ṭha hna, kan ram a temtuarnak hi tuzan caan ah van ruat hna u si law, kan Chinram nih a kan herh. Kan kaltakmi kan Chinram nih tuzan hin nangmah an herh, keimah a ka herh. Zeitluk hmanh in Mirang holh thiam law, Mirang ca thiam law, American na umnak zung pakhat khat ah va kal law, Chin timi a tlau lo. Cucaah cun kan dihlak in kan umnak hmunhma cio in, kan sinak zawn cio chuah in thazaang chuah hna u sih. Ka chim cang bantukin a tlawm tam ah buai ding a si lo. Kan sining ai dang cio caah khan fang 10 te, fang 20 te na sian tawk, kan si khawh tawk cio te kha vei thazaang chuah hna u sih ti kha van chim ka duhmi si. Cu khawh cun van peh ka duh rihmi cu American ka zoh lengmang tikah hin vei hi dothlennak he a hnai chehtermi kan tam tuk tiah ka hmuh. A hna a chehter tuk, a hna a chehter rihmi kan tam tuk. Zeidah ka chim duh ti si ahcun hi dothlennak ah hin vei neihchiah chawva in thazaang a chuah kho dingmi nupa he tampi um ko. Nain zei ruangah dah an chuah lo timi keimah nih ka hmuh tawk ahcun a chim ceih le a chim rel cu an thiam ngai nain vei a tuah ṭuannak ah a langh lomi an tam tuk. Cucaah cun sawm kan duhmi hna cu tampi chimnak in a tuah ṭuannak lei ah fak deuh in kar hlang hna usih law timi kha tuzan caan ah van sawm kan duhmi hna si. Keimah kong tlawmpal te van chim ka duhmi cu Chinlung Media ah tlangau hi vei biachim le vei atu bantukin online ah ṭhut hi caan tampi an ka sawmmi, an ka sawm caan a tampi. Zei ruangah dah ka langh lo ti ahcun online i tampi chimnak in a tuah ṭuannak lei in tam deuh in ṭuan ding ti kha kei cu kai seh chihmi si. Mipi nih an hmuh lomi pin leng te ah khin ka thazaang le ka sining, ka caan he pe ning ti kha kei cu kai seh chihmi si caah khan caan tampi cu ka el hna. Sinain ṭuanvo neitu nih tuzan caan cu na ṭhut hau, caan na kan pek hau ti caah khan ka van ṭhutnak si. Zeidah ka chim duh ti ahcun kum 5 chungah kan pa le mifim thiamthiam kan pu le nih tampi dothlennak kong he a pehtlai in tampi bia an chim cang. Atu zan caan ah kan ṭhu lai i ka hin ka unaupa Alek Mualcin le keimah kan ṭhu lai i bia ṭha ṭha kan chim lai tinak nakin kan muisam kan i langh i bia kaa hnih khat te kan lungthin ummi, kan ruahnak kan chimmi hin kan pawngkam a kan thei hngalmi sinah an thinlung ah rian a ṭuan sual ah tiah khan kan van langhnak si. Zeidah kan chim duh ti si ahcun, vei atu lio ahcun a chim thiamnak in a ṭuannak lei a langhter hau. Kum 5 chung an chim cang. Kan i fiang dih, ai fiang lomi kan um lo. Kan i fiang dih cang. Cucaah cun a tangmi cu a ṭuan lawng tang cang. Cucu a ṭuan ding cu nangmah le keimah rian ah um. Nangmah le keimah kut chungah um. Cucu tuzan caan ah a kan zohtu mipi vialte, a kan zoh lai te dingmi vialte, tuzan caan ah van chim ka duhmi cu a chim thiamnak in tuahṭuannak ah langhter hna usih law, atu kan dothlennak zong hi caan rau lo kan tei lai i, hma zong a kal lai timi te kha van chim ka duh. A donghnak ah van chim ka duhmi cu kum 5 chung kan kalnak ah kan pu le kan pa le kan mifim thiam pawl nih an chim cang, an chimmi vialte kan theih cang caah khan khi a ṭuan lawng tan cang caah kan chimmi kha, atu zan caan kan chimmi siseh, a luancia an chimmi vialte, vei a ṭuan lawng tan cang caah khan atu zan caan ah ka van chim duhmi cu kan dihlak in an chim cangmi kha fun hna usih law, a ṭuannak lei a langhter hna usih law, kan ralkap zong an ṭhawng lai i, kan mipi vialte zong kan kaltakmi kan Chinram i nu le pa ummi, nu le pa, tarnu tarpa, ngakchia vialte zong nih luatnak, hnangamnak an hmuh ko lai timi te kha a voikhatnak ah ka van chim khawh tawk a si la, tampi ka lawm. Siseh kha kut van beng hna sih. Kan lawm, ka hin Joseph pa, Pu Dai Sang Lian nih van chimmi kha bia taktak si. Kum 5 chung kan pa le nih an chim cang i a ṭuan lawng tang cang timi kha a hmaan bakmi si ko, a dik bakmi si. Kan ram nih zeitluk dah a mipi hna hi a kan herh lio si ti kha cu kan i fiang dih cang i a takin ṭuan caan kha a phan cangmi kha si. A phaknak kha sau tuk cang. Kan ralkap hna nih nunnak an peknak hi van ruat sih. A kum in a liam cang. Hi lio ah mipi a hnai chih rihmi hna kan rak um sual si ahcun tuzan ah khan a thar van i fiang hna usih ti kha ka van in sawm ve hna i ka hin tlang, Salai Alex Mualcin sin a van kal usih law. Ani hi ka van chim cang bantuk khan mino ti a si, tlangval bak a si. Tuan deuh kha Gold Club ka ti, vei deuh si rua ka ti, Platinum Club deuh ah lut a si rua ka ti, dollar 5000 cung bak miphun caah a van pek i tlangval mino, kan dohthlennak i bochanmi hi upat awk an tlak bak ka ti. Ka han Pu Dai Sang nih van chimmi pi le pu lawngte hi cawlcangmi an si van ti mi lakah tlangval kutdong khi a khim te lakah, miphun caah thinlung a pe i neihchiah chawva hi thazaang chuah taktakmi a si. Amah zong upatnak kan van pek i tuzan zongah thlang a van kan telpi khawh kan lawm taktak. Amah sin ah caan kan pek lai. A si herhmi, a lung i a i uammi tete zalong tein biachimnak caan van la ding upatnak he van sawm ve colh usih. He bantukin caan ṭha, caan sunglawi, ṭuanvo neitu hna nih nan ka pek ve caah ka lawm tuk timi kha van chim hmasa ka duh. Hika lei ah Colonel Pu Mon siseh, Cin Cin siseh, ka u Johan siseh, an pathum ter kan upat tuk hna. Ramrian nan ṭuannak zawn ah, an thabatnak ah thil dangdang zinglei ah siseh la mitkut voi lo ngai nan van tho. Phak nawn tein bia nan van chim, hla nan van sa. Hi bantuk hrimhrim he ramtang a kalmi minung pakhat a bat bantuk in khin nan ba ve timi khi kan hmuh tikah, nan hmai zong kan khap hna lo. Hlei in kan upat tuk hna timi te kha van chim hmasa ka duh. Cucun kei he ka konglam tampi kha intro ka cun a chim dih cang ko le. Chim ding ngaingai kha a van um in ka thei ti lo. Le a hmasa in kei he local lei in secretary kha min te khan ngakchia te ka si khan, hmailei ah mino zong he atu nai Sang Lian chim bantuk le hika lei ah Colonel Pu Mon te pawl chim bantuk khan, ram lei ah hin ai pechanmi le Chinlung, sorry, Chinland Cup lei ah hin a cawlcangmi tlawm ve caah hin zeiti a si paoh ah mino te zong na si ko nain hite cu ṭuanvo kan khinh piak ve ko an ka ti tikah khan, chambau bu le tlamtling lo ngai bu in khan ka ot ve. Ram ca a si ko, hmailei ca zongah cawnnak a si. Hmailei ca zong a theih konak a si. Nu le pa hi ramcai rianṭuanmi hna an hnu kan zulh i kan dirkamh hna zong hau timi lungput nei buin khan keimah nih khan ka tling, ka ṭha, ka fel ka ti ruang si bak lo tein khan ka ot venak si timi te kha vun chim ta tu. Cun an chim cang bantukin khan biachim thiammi le mifim tampi nih zan chiar bantuk ngot in bia an chim cang tikah khan kannih pawl nih a hnu i kan van chim ṭhan tikah khin cun zei he dah i lawh tiah cun grep phang van din hnu i tikik van din ṭhan bantuk deuh khin a tla kho men. Nate kan kha bantuk i biachim thiam kha cu a biapi lo timi kha an chim dih cang le. Atu ah hin cun hmurka thlum ngai i a tak i a lang lomi nakin khan cun a tak i a langmi, a tak bak cawlcangmi kha kan herh cang caah khan kan chim thiam lo zongah a tak ram in cawlcang a herhnak kong kha langhter an duhmi si timi te kha rak kan theihpiak law, kan chimmi chung zongin palhmi tete zong um la, kha bantuk tete zawn zongah khan i ruat thiam hna usih. Ṭhahnem kan ngeih ruangah a si, kan hakkauh deuh ruangah a si timi te kha a ngaitu le mipi sin zongah khan van nawl kan duh hna. Le local lei in a vun langmi ka si caah khan a hmasa in thil dang keimah ka duhmi chim hlan ah khan local lei ka rianṭuan ning le hika lei i kan i ṭhitṭhuai ning te kha tlawmpal tein va chim hmasa ka duh, va langhter ka duh. Le kannih Columbus, ka umnak hi Columbus, Ohio si. Hi Pu Teisang Lian zong hi kan umnak ummi si. Cun Chilean Club i chairman Pu Duh Cung zong kha kan umnak ei khat. Khati khan hmun khat te a khuasa ṭimi hna kan si. Le Columbus, Ohio he Louis zong kan tam ngai. Laimi hi minung 1200 hrawnghrang umnak si. Le Khrihfabu pakhat te kan si. Le hi bantuk rianṭuannak lei ah hin kan upa te zong an fel, an cawlcangh ding zong a ṭha. Zeizong vialte ah Pu Duh Cung siseh, Pu Teisang Lian siseh, mi dangdang zong kha chim khawh lomi tampi ka nei hna. An kan ṭhitṭhuainak le a luancia caan ah experience an rak neih cangnak bantuk te khan an hnu kan zulh ve hna le an kan ṭhitṭhuainak hrimhrim hi duh nung. Le hi bantuk lei ah pekchanhnak kong zong ah hin Columbus, Ohio he pumpak cio in uar an um, upat zong an tlak. Cucun mi inn le mi lo kan va len hna zongah siseh, phone chawnhnak tete zong in siseh, taklawng ngaingai mi kirter zong kan hmang lo. Upa te mithmai zong zahnak an nei, zeilo te khan khua an ruat kho ka ti la cu. Kha lawng si loin Khrihfabu hrimhrim ah hin upa lungfim le khua ruatmi, ramdawmi kan nei hna. Hihi thluachuah kan hmuh taktak mi, miphun huap in kai uan ve mi pakhat a si. Le thil dang pumpak kong ka van chim hlan ah kannih Khrihfabu he kan hnu kum zongah khan ka palh lo ahcun dollar in 70,000 a si rua ka ti, Chilean Club caah khan kan rak pek. 80,000. 80,000 maw? 80 le si rua. Le Chilean Club lawng si loin CDF le a dangdang he kan cun 100,000 leng si. Kha kha si. Le tukum he Khrihfabu upa hna zong nih siseh, general meeting an van chah ṭhan le, khuai mu ruat ṭhan le, tuaktan ṭhan le, khati khan zeiti si paw ram nih herh cu teh. Khrihfabu nih a dangdang zong herhhainak tampi kan nei ko natein kan hnek rih ko la an ti le, tukum zong hi 80,000 pek ding an lung a tling. Upat awk tak. Khati khan kan upa te nih khan an thinlung an ruahnak nih a pek caah khan midang zong nih khan kan zohchunh hna le kan chambau tuk bu le kan nei lo tuk bu te khan hi bantukin thawh kan i zuam ko la kan tinak zong ka si. Cun ka hmaika hin cazin um le kei hi a min te khan ṭuanvo neimi ka si tikah khan cazin tete le zeilo tuahtu ka van si ve le hika ah zongah hin minung 40 hrawng he cazin lak cangmi an um, min cazin. Hi pumpak in lenmi le phone chawnhmi deuh lawng te an si. Khoi, silver, gold, platinum, diamond, kha bantuk khan phun li in ṭhen si le kha chungah khan minung 40 hna he min cazin lak cangmi si. Hihi 12,000 ti bantuk, 6,000 ti bantuk, 5,000 ti bantuk, a cheukhat sahyung te a ṭuan i lahkhah niam deuhmi pawl zong kha pek lo khan si rem lo le 1,200 ti bantuk kha an pek. Le a tawm a tam kha a biapimi si lo, kan pek i kan siannak thinlung tu kha a biapimi si. Le pekchanh timi hi phun tampi na um ko. A rummi le a neimi nih cun an neihmi chungin 10,000 zong an pek ko la, a sunglawi tuk ṭhiamṭhiam. Le a nei lomi nih cun tlawmte zong an pek ko la. Cun cheukhat nih cun mi do cawi bu zong an pek ko la. Kha tikah ram kan dawt ning hi van tah ah khin cun tah awk a ṭha lo. Kan neihchiah le zeilo zong nih a pek ning khai dang cio le. Cucaah cun chim kan duh cemmi cu a tawm a tam kha cu a biapit rualrual in khanak in khan cun pe lo in kan um lomi kha biapi deuh ti kan ruahmi si. Minung pakhat nih 20 a si zongah mu, 50 a si zongah, 100 te si zongah khan kha kha kan pek ve hrimhrim i miphun caah rian kan ṭuan ve ko timi kha kan langh hau. Le atu ah local kongkau ka van chim lio si la kha kongkau cu sau tuk men kal hlah ning law. Local le family dihlak hna zong he atu ah hin hruaitu hika local committee nih hin nikhua caan ṭha zong kan van hmu pah cang le khua zong lum lei van panh caah hin lenkai zong kan i timh cuahmah lio si. Cheukhat zong kan lenkai cangmi hna an um. Khat kan inn dihlak zong a lenkai i pumpak family cio zong kha ṭha tein bia va ruah hna i va ton hna i khati va ti kha kan i tinhmi si. Le ram caah hin rian kan ṭuan khawh ning phun kha ai dang cio. Cheukhat nih a chim le rel an tuah khawh. Cheukhat nih anmah minung nih an tuah khawh. An va kal le mah minung pum bak. Cheukhat nih cun chaw le van an tuah khawh. Cheukhat nih thlacamnak lei an tuah khawh. Cheukhat nih cun hla lei an tuah khawh ve tikah khan kan zapi tein lungdong loin khan pekchanhnak lei ah hin a biapi bikmi cu chim le rel kha cu an thiam tuk cang tikah khan an chim dih ngawt cang. Bia ṭha ṭha zei thil paoh he a lam kip in dothlennak kong ah mu. Kha tikah a tak a ram a ṭuanmi minung bia ṭha kha a tak ah a tlintertu minung tu kha kan herh atu ahcun. Cucaah cun state dang zongah Chinland Club upa te nih an len te hna la, kha bantuk caan zongah khan mithmai ṭha tein nan rak pek hna i ram ca a si ko caah khan nan neih lo bu te zongin tlawmpal te si zongah khan kut nan rak samh dingmi kha keimah zong nih hika lei ah hruaitu upa dirhmun tein mu von nawl le von chim ka duhmi si. Le biadang deuh van kal ning law, hika lei ah Colonel Pu Man zong nih a chim cang kha. Zeitindah a si tiah cun atu ah Falam area i a ummi ralkap hna nih khin kan ralkap hna he an kuan a dih, riahcawn nei lo ti bantuk, zeimaw, uniform ruangah maw, damlo ruangah maw, silai ruangah maw, thil dang rang ruangah, kuan i daih lo ruangah ti bantuk ah an nam hna i an tei hna i Laitlang an kai sual cicet ahcun a poi taktak ding khi si. Zei ruangah tin cu hlan vialte nakin a poi ning khi i double ding khi si. Anmah ralkap lei minung zong tam tuk kan thah cang hna tikah khan an thinhan ning le an lungfah ning khi ai double la timi ka theih cia si cu mu. Kha tikah atu hnu i kan thlah cicet ahcun pawpi rawlṭammi khuachung i vah bantuk khi si ko la. Inn le lo, dum le hau, vok le ar tiang an tuar dih la. Nunau le nutung patung tiang kan tuar dih la. Kha tikah khan atu hi lamlak lo ah kan um lio si ca khan a biapi taktak zeiti si paoh ah thlah awk ṭha loin kan ṭan a hau. Pakhat le pakhat zong kha khi lungzor lei si loin lungṭhawng lei in kan lak i khi ṭaiyinta a dang pawl tiang kha cu kan va bawmhchanh khawh hna lo zongah kanmah ram, kanmah area, kan pi le kan pu ramri simi kha ṭha tein kan venhim ve i kan dirkamh i kan ram chungah cun zalong tein bawi tlon bak a tlong ve mi miphun kan si kha hau. Kha thinlung put kha kan neih lo ahcun zeiti hmanh in atu ah hin kan teinak ding lam um lo. Cucaah cun kan ram kan vawlei Pathian nih a kan pekmi hi kan venhim le kan dirkamh hi mino kan siah, upa kan siah, zei bantuk kan si paoh ah khan kan rian a si, kan tuah ding a si timi khi kan i seh chih hrimhrim kha a hau timi kha a hlei in biapi bak ah ka chiahmi van chim ka duhmi zong si. Cucun atu nai zong an chim cang. Cazin chungah hin keimah zong nih ka lungfah deuhmi cu khi keimah pumpak kong kha chim duhnak si lo khan mu, kan pekchanhmi ka tlawmte chim tlak zong kha va si lo. Cu rualrual in mino tampi nih khin hi tlangval kan si pekah, nungak kan si pekah, zei ka ti la, pekchanhnak lawng si lo, hi bantuk tete ah hin kan lang lo tuk. Hika i Columbus, Ohio area zongah hin siseh law, pumpak thangchiat le soisel lei kam khan tla hram hlah seh law, hi min cazin kan lakmi hin pi pu ti lawng te ka si tikah khan, zei ruangah dah dothlennak le pekchanhnak kongah hin tlangval le nungak nih hin nu le pa ṭuanvo maw kan chiah hnga? Ya, hi kan rian si ve lo maw timi khi fakpi in ruah a za rua tiah ka ruah. A za zong ka si lo, kan tlai cang tiah khin ka ruah. Le hmailei zongah hi kan nu le kan pa hna nih hin a tak a ram an ṭuan la le kannih nih an hnu lei in chaw le van siseh, a dang ruahnak idea ṭha in chanthar fimnak a cawngmi nih kan thiam ning le kan theih ning in khan kan bawmh ve hna la le kan back up hna kan hau timi khi mino tampi zong nih khin kan i fian awk ah ka duh ngaingai. Le cucaah cun pekchanh ah hin pekchanh lawng si lo, bia le holh zong siseh, pakhat le pakhat karah tahchunhnak ah a phuai si pakhat dir le a phuai si pakhat lawng si lo, minung hruaitu pakhat an chuah tikah khan minung tampi kan lungput cu hi nu hi pa nih hin zei bantuk mi zei ṭhalo dah a kan la timi khi soi ding kan kawl colh. Khi bantuk kan lungput zong khi kan thlen hau. Hi nu hi pa he zei bantuk dah kan bawmh khawh la le hi bantuk a phuai a si, zei bantuk in dah thil ṭha a chuahpi khawh la timi khi kan zoh i kan cuan hau. Khi bantuk mit, khi bantuk thinlung kan ken lo ahcun pakhat le pakhat kar le a phuai a si kar ah hin buainak a um peng la. Cucaah cun kan thinlung put hrimhrim zong nih khan hi nu hi pa nih hin zei thil dah a chuahpi khawh la le zeitin dah ka bawmhchanh khawh ve la ti bantuk khi tuah CDF le CNA kar zong siseh kan ken ah khan ṭha hnga maw timi te kha van chim zong ka duh. Le pakhat le pakhat a phuai a si karlak zongah siseh an tling dih la lo hapoh kha. Nate khan zei bantuk minung zongah kan si, hi Khrihfabu zongah a si, Khrihfa upa minung 12 te hmanh khi i hmuh thiam lonak te khi um cu maw? Family ah minung pathum members hmanh khi i hmuh thiam lonak um cu maw? Khi a si tikah khin kan upa hna karlak le a phuai a si karlak ah khin rem ṭhipṭhap tein khin um dih kha nga lo. Cucun khuakhan lairelnak zongah khin minung zapi nih Chin State huap in khin lungtlin dih a nga lo. Khi khi kan i fian hau. Kha tikah pakhat le pakhat kan i doh, kan i kalh, kan i tinak ah khin kan doh dingmi ral taktak, ralkap a simi khi kan doh dingmi ni le caan kan tlaiter dih. Hriamnam lawng in doh khi a si lo. Media zong in kan doh hau. Cucaah cun mah le mah i soi, i doh, i kalh lo khan kan doh dingmi ralhrang te khi i fian i kan kawl khi kan fian hau. Cu lo ahcun kan doh dingmi fiang lo in khi te khin pakhat le pakhat kan i hnur, kan i suang le khi nih khin rem lonak le ṭheknak a chuahpi tikah kan doh dingmi ralkap taktak doh dingah khin caan kan tlai cang. Cucu vawlei lei lawng si lo. Thil dang biaknak lei zong a si ṭhiamṭhiam. Khrihfa ah kum zaleng a cangmi minung pakhat le pakhat kha doctrine ah kan buai le khi bantuk in khin kan buai le kan i hel le hrawnghrang ah khin khiti kan kal tikah khin kan ṭuan dingmi taktak mission rian khi kan ṭuan lo, kan tlai dih. Cucaah cun kan kal ning he a kheng tlang i vel lo in khin kan tuah dingmi, kan ei dingmi khi i fian khi ṭha ngaingai tiah ka ruah. Le ka chim sau pah cang rua ka ti le caan ṭha dang si ahcun ka vun peh te la le kha vial khan si rih selaw, caan a ka petu nan dihlak cungah ka lawm tuk timi te kha ka bia ka van donghter la mu. Siseh, kut van beng pah hna sih. Kan lawm, kan lawm tuk. Ka hin Zala Alex Mualcin mino te si kan chim cia bantukin kan miphun caah mah zong cawl cu amah mi kha si, Chinland Club local ah secretary a ṭuan lio mi si. Atu Silver Club ah, sorry, Platinum deuh ka si rua ka ti kha khan a lut i amah zong biatak tein thazaang chuahmi si van chimmi kha ṭha taktak, hmual ngei taktak nem tein van kan chim i kan lawm hringhran. Voi ah kan Pu Mon hi nazi pakhat lawng van i man i tu hi zeipaoh siamai chuah a duh sual lai caah Nau Cin update kan neihmi van update ta dak law cu kan Pu Mon sinah caan kan pek lai i amah nih a si herhmi van kan chim piak ta si law cu khawh cun Nau Cin nih hla pakhat van kan sak piak te lai i atu kha ti update khon kan Pu Mon kan van request ta ka duh pah mi pakhat te um i atu kan speaker te pahnih nih atu an van chimmi kha amah Columbus, Ohio hmanh ah phaisa kan kholh ah hin pi cucu nih, pu cucu nih ti lawng te si. Mino income ṭha ṭha hi an min lang lo ti kha si. Le kha kha na van kan chuah tak hnu zongah kha kong kha kan van i ruah te lai i nangmah sinah kan van request duhmi cu mino cio cio ti ko sih. Ramchung mino nih ralram bak ah an kal i nunnak an pek. Ramleng mino pawl nih cucu hi tluk kan ramchung mino nih an tuar cang i an thisen an pek i an nunnak an pek lio ah kanmah zong cu kan i tel ve awk a si ko tiah ai telmi kutdong khi a khim te lawng an si rih i a tlangpi in ramleng mino sinah biacahnak van kan neih piak rih law tiah voi tampi in van chim cang ko nain a thar in ka van in request duh ṭhan ko e. Nau Cin van update ta dak si law, cu khawh cun kan Pu Mon sin caan kan van pek lai. Siseh, atu kan speaker tunai bia ṭha ṭha kan ruahtu Alex Mualcin nih dollar 250 rak rawn i CNA caah dollar 100, cun Pu Mon le keimah le U John kha dollar 50 cio lakphak ti dinnak ah tiah a rak kan laksawng i lunglawmnak zapei vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran, Bawipa nih a let za in thluachuahnak pe chin ko seh. Kan i lawm taktak, pumpak in siaherhnak te he laksawng nan kan pekmi a sunglawi tuk. Phiangkum voikhat kan tonmi a si i kan caah hin cun zeitin lawm bia kan chim lai ti zong hi kan hngal lo, nan kan dawt tuk caah si, kan i lawm tuk. Cun Alex Mualcin hi, ani zong hi club member ṭhiamṭhiam, club member ṭhiamṭhiam a si. Dollar 2500 a pe cangmi a si i tuzan zongah a kut lawng si loin dollar te he na vun kan telpi ṭhan, kan i lawm. Upat awk na tlak tuk hringhran timi zong kha vun chim chih ka duh, lunglawmnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa tu in kan thluachuahnak pe seh, kan Pu Mon sinah upatnak hi caan vun pe ṭhan a si. Ti kai lawm. Atu kha Kawl holh in ka chim tawn lai, Lai holh zong ka nolh lai. Atu i kan u kan nau CB pawl, CB pawl, Mindat, Kanpetlet, Matupi, khakha atu Falam raltuknak ah an ra. Chat an kan ṭhuatpi cang. Kan tuti. Si. Kan tuti. Mah te kha thawngṭha bak si. Atu hi raltuknak hin dawtnak kha a chuak chin lengmang. Si. Atu ralkap chungah cun an i daw taktak. Hi nan kan theih bantukin a thaw bikmi cu rawl le ngapih kha si ko ti si. Ngapih thuk khat te hmanh a siang lomi mino nan si ahcun zei miphun dah ka si ti kha rak i ruat u law ka duh. Mino hna, Chin miphun mino ramleng ummi hna, America nan um zongah, Norway, Denmark, Canada ramkip nan um zongah, mah ram nih khan an i herh hna lo. Nan umnak ram nih khan nangmah mino pa, Chin miphun pa kha an i herh lo. An i herhtu cu na kokek, na ram, Chin ram le Chin miphun nih kan i herh hna. Na nun chung caan tawite ah khua ruat. Kan i herhmi hna mah na lung um lai, an i herh lomi hna dah na lung um lai. Khakha khuaruat thiam na si ahcun i ruat. Kawl holh in kan chim lai. အခု ကျွန်တော်တို့ စစ်ပွဲမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ညီအစ်ကိုတွေ ချင်းလူမျိုးထဲမှာ မဟာမိတ် မရှိဘူး။ ချင်းလူမျိုးထဲမှာ ညီအစ်ကိုတွေ တကယ့်ညီအစ်ကိုစစ်စစ် အခု CB မင်းတပ်၊ ကန်ပက်လက်၊ မတူပီအဖွဲ့တွေ အခု ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတူ စစ်တိုက်နေပြီ။ ရောက်လာကြတယ်။ ဘယ်လောက် ခွန်အားကောင်းလဲ။ အခု တိုက်ပွဲတွေထဲမှာတော့ မိုးထဲလေထဲ ကျွန်တော်တို့က မိုးရွာတယ်။ အခု အေးလည်းအေးတယ်။ ဘယ်လိုလဲမသိဘူး။ အခု ရာသီဥတု အဲ့ဒီကြားထဲမှာ သူတို့ အတူတူ စစ်တိုက်နေတယ်။ တဖြည်းဖြည်းနဲ့ ချင်းသွေးတွေ စကားပြောလာပြီ။ ချင်းတွေ ညီညွတ်မှ ရမယ်ဆိုတာ အခု အကောင်အထည်ဖော်နေပြီ။ ခင်ဗျား ဘယ်နေရာမှာနေလဲ။ ကဲ၊ မိသားစုမှာလည်း တခါတလေ ရန်ဖြစ်မှာပဲ။ သူ့အမြင် ကိုယ့်အမြင်။ ရပ်ကွက်မှာရော၊ မြို့မှာရော၊ ဘာသာရေးမှာရော၊ ဘယ်အဖွဲ့အစည်းမဆို၊ အဖွဲ့ဆိုကတည်းက နည်းနည်းပါးပါးတော့ အငြင်းအခုန်ရှိမှာပဲ။ အဖွဲ့အစည်းဆိုကတည်းက နည်းနည်းပါးပါး အငြင်းအခုန်ရှိမှာပဲ။ ကျွန်တော်တို့ CNF CNA မှာလည်း ရှိတာပဲ၊ အစည်းအဝေးတိုင်း။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအငြင်းအခုန်တွေနဲ့ မပြီးပါနဲ့။ ကျုပ်တို့ရဲ့ရန်သူက တက်လာတယ်။ အဲ့ဒီရန်သူပဲ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ဘယ်လောက်ပဲ မိသားစုပါပဲ စကားများကြပါဦး။ ဘယ်လောက်ပဲ အဖွဲ့အစည်းထဲမှာပဲ စကားငြင်းခုန်ကြပါဦး။ ရန်သူတော့ အတူတူ တိုက်ကြရအောင်။ အနီးကပ်ဆုံးရန်သူကို အနီးဆုံးလူတွေက တိုက်ကြရအောင်။ အဝေးဆုံးလူတွေကလည်း တိုက်ရအောင်။ ဘာနဲ့တိုက်မလဲ။ အခု နိုင်ငံတကာရောက်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ချင်းညီအစ်ကိုတွေ၊ ဒါ ဘုရားပေးတဲ့ လာဘ်ကြီးနော်၊ ကောင်းကြီး။ အဲ့ဒါ အခု ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လူမျိုးရေး ဘာသာရေး ကျူးကျော်နေတဲ့ ဒီစစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖို့ကတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ ဘယ်လောက်ပဲ ကိုယ်အတူတူချစ်တာ တကယ့်စကားများတာတွေလည်း ကုန်မှာပဲ။ အချင်းချင်း မိသားစုမှာ စကားများတာတွေလည်း ကုန်မှာပဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ ရန်တယ်။ A bia a van ṭhat tuk lio ah, line ṭha deuh lo e. Van lut ṭhan kho ding van ruat u si law. Atu kan Pu Man chimmi kha tuzan i a kan zohmi zong van ruat u si le ti. Thisen i bia chim cang ti. Tu hi hmun khat pak i ral kan van doh ti hi kan duh bikmi kha si cio i, hi lio hin mipi nih kan thathawhnak zong langhter cio hna u si law, kan dirpinak hna kha kan langhter chinchin a khan cun, khati khan lam ṭha kan kal chinchin. Kan i lawm tuk Pu Man, kan Pu Man na van lut kho ṭhan, na aw van kan on piak law, na aw ka van ong law. E kha tlau ṭhan. Khem lei hi kan duh bang si lo i line. Mipi lei ca zongah laklawh ko. A chimtu ca hrim ah dawh laklawh tuk cu mu, vaya lungsau tein. Kha, na aw kha i mute, na aw kha van ong ko law, na aw kha. အခု ဘုံရန်သူ သိတော့ ဘုံရန်သူ အတူတူတိုက်တော့ အတူတူပဲ ညီအစ်ကိုဆိုတာ ဖြစ်လာပြီ။ အဲ့ဒီပြဿနာတွေ အကုန်လုံး သူ့ဟာသူ ဖြေရှင်းသွားလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ နိုင်ငံတကာရောက်တဲ့ ချင်းလူငယ်တွေ မင်းရဲ့ပညာ မင်းရဲ့ပိုက်ဆံကို အဲ့ဒီနိုင်ငံက ခင်ဗျားကို အလိုမရှိဘူး။ ပြန်ပြောမယ်။ နိုင်ငံတကာမှာရောက်တဲ့ ချင်းလူငယ်တွေ ခင်ဗျားရဲ့ပညာ ဘယ်လောက်ကြီးတတ်ပါ ခင်ဗျားပိုက်ဆံ ဘယ်လောက်ကြီးရှိပါ အဲ့ဒီနိုင်ငံက ခင်ဗျားကို အလိုမရှိဘူး။ ခင်ဗျားကို အလိုရှိတာ မင်းရဲ့မွေးရပ်ဇာတိ ချင်းလန်း ချင်းပြည် ချင်းလူမျိုး ချင်းဘာသာရေးက ချင်းလူမှုရေးက ချင်းတွေကို ဒီလောက်နှိပ်စက် ရမ်းကား လူမဆန်စွာလုပ်တဲ့ ဒီအာဏာရှင်ကိုတိုက်ဖို့ ချင်းတွေက ခင်ဗျားကို အလိုရှိတယ်။ ခင်ဗျားရဲ့ပညာကို အလိုရှိတယ်။ ခင်ဗျားရဲ့ငွေကြေးဥစ္စာကို အလိုရှိတယ်။ ဒီနေ့ဒီချိန်က အရေးကြီးနေတဲ့အချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက် လူငယ်တွေ ဘာလုပ်နေကြလဲ။ ဦးနှောက်ရှိတဲ့လူငယ်တွေ စဉ်းစားပါ။ အမေရိကမှာ ခင်ဗျားဘယ်လောက်ဘွဲ့ကြီးရပါ။ အမေရိကမှာ ခင်ဗျားဘယ်လောက်ပဲ ပိုက်ဆံရှိပါ။ အမေရိက ခင်ဗျားကို အလိုမရှိဘူး။ နော်ဝေကလည်း အလိုမရှိဘူး။ ဂျပန်လည်း အလို၊ စင်ကာပူ၊ မလေးရှားလည်း အလိုမရှိဘူး။ သူတို့နိုင်ငံတွေ၊ သူတို့လူမျိုးတွေမှာ အများကြီးပညာတတ်တွေ၊ သူဌေးတွေ အများကြီးပဲ။ ဒီအချိန်အခါမှာ ချင်းလူငယ်တွေနဲ့ ချင်းအမျိုးသား နိုင်ငံတကာရောက်တဲ့လူတွေက ခင်ဗျားရဲ့ပညာ၊ ခင်ဗျားရဲ့ငွေကြေးဥစ္စာကို ဒီချင်းလူမျိုးတွေကပဲ အခု ခင်ဗျားကို အလိုရှိနေတာ။ အဲ့ဒါကို စဉ်းစားပေးပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ တိုက်ပွဲဝင်ရအောင်။ ခင်ဗျားရဲ့ပိုက်ဆံနဲ့ လာတိုက်ပါ။ ခင်ဗျားရဲ့ပညာနဲ့ လာတိုက်ပါ။ ခင်ဗျားရဲ့ပညာနဲ့ ကျုပ်ချင်းပြည်ကို လာပါ။ အဲ့ဒါပဲ အလိုရှိတယ်။ မယုံကြည် ခင်ဗျားတို့ ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေ၊ ခင်ဗျားတို့ဆီမှာ ပညာရှိတဲ့လူကြီးတွေ မေးကြည့်။ အဲ့ဒီနိုင်ငံက ခင်ဗျားကို အလိုရှိသလား။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလင်းက အလိုရှိသလားဆိုတာ စဉ်းစားဖို့ အချိန်တန်ပြီ။ လုပ်ဆောင်ဖို့လည်း အခု အချိန်တန်ပြီ။ အခု ကျုပ်တို့ ကျွန်တော်တို့တွေ စီညီကို သွေးချင်းတွေနဲ့ အခု တိုက်ပွဲဝင်နေတယ်။ တကယ့်လက်တွေ့ တိုက်ပွဲဝင်နေတယ်။ အောင်ပွဲလည်း အခု ရနေကြတယ်။ ဟဲပါ။ အားလုံး နိုင်ကို နိုင်ရမယ်။ အားလုံး တက်တက်ကြွကြွ ဒီစစ်ပွဲမှာ ချင်းအမျိုးသားဟူသမျှနဲ့ ချင်းလဲမှာ နေထိုင်တဲ့ လူမျိုးဟူသမျှ ဒီစစ်ပွဲမှာ အနီးကပ်ဆုံး ရန်သူကို အနီးကပ်ဆုံး လူတွေက ကိုယ့်နည်းကိုယ့်ဟန်နဲ့ အကုန်လုံး ဖြိုလှဲပြီးတော့ တိုက်ပွဲဝင်ကြပါစို့လို့ ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်ရင်း နိဂုံးချုပ်တယ်။ အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်။ Kai lawm taktak. Atu hi ramdang ummi mino hna, na fimthiamnak mah ram nih an herh lo dakaw. Hi kan ram tu nih kan herh. Na neihchia kha na ram nih an herh lo. Maka na umnak ram nih an herh lo. Atu lio te hi kanmah ram nih kan herh bik caan te. Mah hnu ah cun na ngeihchia kha a herh lo caan pi ah kha cun a va herh ti lo. Mah ca cu na thiamnak, na hngalhnak, na theihnak le na ngeihchia kha atu lio te kan mipi, kan Chinland tu nih an herhmi te kha hika hmuahhmuah tein khua rak ruat cekcek law, thla rak cam law, na rak ṭang ko lai ti kha hmunkhat te ah atu hi CB kan timi hna, Mindat lei zong an ra, Kanpetlet zong an ra, Matupi zong an ra, atu ral kan tu ti. Kai lawm taktak kei cu. Atu hmunkhat ah kan kal ti ko. CNO zong ral kan tu ti thluahmah ko. Chungkua cu kan si pah lai cu, bu kip ah cu kan si pah lai, kha chia cang si lo. Ral kan tuk i ral kan tei ahcun kha vialte i sik i rem lonak zong kha a ṭha ko lai. A nungmi Pathian kan sinah um ko. Chin mipi, Chin miphun a si ahcun ral hi rak tu ve ti kha sawm bu in ka bia ka donghter.